Паян Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Ӗнерхи ҫӗнтерӳҫӗсем вара медальсене республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн аллинчен илчӗҫ. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнине пӑхмасӑр чемпионат кунӗсем хӑй йӗркипе пычӗҫ. Ӗнер каҫхине ҫеҫ ҫумӑра пула вӑхӑтлӑха ӑмӑртусене чарма тиврӗ. Анчах ку сывлӑша кӑшт уҫӑлтарма ҫеҫ пулӑшрӗ. Тупӑшусене курма килнӗ Михаил Игнатьев ҫӳллӗшне шучӗпа сикекен хӗрсене чысларӗ. Кунта пӗрремӗш вырӑнта Елена Исинбаева, иккӗмӗш Чӑваш Республикин тата Мускав чысне хӳтӗлекен Анжелика Сидорова, виҫҫӗмӗшӗ Ольга Муллина. Михаил Игнатьев вӗсене хитре ӑмӑртушӑн тав турӗ. Ҫитес вӑхӑтра тӗнче шайӗнче те Раҫҫей спортсменӗсем чи вӑйлисем пулнине ҫирӗплетме май пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Пурӗ ӗнер чемпионатра медальсен 13 пуххине выляттарчӗҫ. Паян тепӗр вунӑ ылтӑн, кӗмӗл тата бронза хуҫине палӑртрӗҫ. Чемпионат вӑхӑтӗнче Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ Раҫҫей спортсменӗсене кӑҫалхи Олимпиадӑна кашни кандидатурӑна уйрӑммӑн тишкернӗ хыҫҫӑн хутшӑнма ирӗк пачӗ. Шупашкар вара ыран мар тепӗр кун каллех ӑмӑрту йышӑнать. Кунта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.